Mwanche omorigereria bw'egetaseni kia Ndizi TV rituko neria Jumapili, ekero bono twaumeranire ase emesa y'amaya chinsa isano na ibere, ekero tokomanyie aria agendete gokoreka ase riroba ria Gusii na Kenya yonsi. Rituko ria rero, obora omorai bw'ense Doctor William Ruto na ensemo y'abarai korwa Kenya Kwanza Nigo bare ase ensemo ya Muungano, ase ensemo ya Mpeketoni, ekaunti ya Lamu, ase amasabo y'okoiraneria ng'a mbuya mono na gosanga nabamenyi korwa ase ensemo eyio. Chingaki obomo bwa Azimio la Umoja One Kenya bokoragwa na Raila Odinga bare ase ensemo ya Trans Nzoia ase amasabo ase magega yaye baratware omosangererekano omonene ase ensemo ya Kitale. Ayio ngatiari torakomanyie ekero abeire tayare ase amang'ana amaya ye chinsa chikobwatia, korende ase bono twakwariganeirie atari make koruga iga ase estudio. Genda ase ensemo ya Facebook tonyore Ndizi TV News Digital, ensemo ya YouTube tonyore Ndizi TV News, naboigo nabo ogotweet at Ndizi TV News. Nkoirana ande ase egeka eke kere bosio egere nkomanyie ayio amo nayande amange ase enchera y'obweng'e. Inche nigo nkorokwa Sara Nyarangi Ontita, ekero bono abanto baborigwe gosimeka emete ase obonge, riika riokonacha batari koyesimeka. Eye nenkwana yarurwe amo nomonyakerogo bw'ekiombe kia Neema Samuel Ongeso, Oyio otebire buna nere buya Abakenya bonsi mono Abagusii kogenderera gotwara enaro y'ogosimeka emete ekero bayenachire buna enchera eyemo y'okorenda ebinto bitwetanaine ase orogongo rwa Gusii. Nigo arenge ase ensemo y'Emborogo Orphanage ase ensemo ya ensemo ya Nyangeso gose ase ensemo ya Emborogo Abwo ase bagendererete nobosimeki bw'emete ase enchera y'oboikeranu. Ensemo eyio nigo ekorokwa Ramasha, egotoka ase ebunge ya Nyaribari Masaba, ekaunti neya Kisii. Tunahitaji maendeleo, hatutahitaji maendeleo ya kumaliza forest zetu. Twasema hata kama sasa umeona watoto wamechukua mahali hapa, lakini unaona wameendelea kuzingatia ya mambo ya kupanda miti, na tunataka mashirika yote, hata shule zile ambazo zimeweka mashule hapa, hizo mashule tunataka kila shule imechukua mlima huu, manake ilikuwa ni forest, wapande miti, na ndio sababu county iko pamoja na sisi hapa. County commissioner na timu yake iko hapa pamoja na, na NEMA mwakilishi wetu CD wetu ako hapa ambaye anasimamia kaunti hii ya Kisii. Mtashirikiana pamoja kuona ya kwamba huu mlima umerudi vile ulivyokuwa. Kitu kitakuwa tu tofauti ni kwamba nyumba zitakuwa hapo ndani, lakini miti na mambo yote ya mazingira yatakuwa yametiliwa maanani sana. Kwa hivyo nashukuru pia gavana wetu kwa kuweza kuzingatia mambo haya ya, ya mazingira, na tutaendelea kusimama na nyinyi na tutasaidiana na nyinyi, na pia tunaomba wananchi watusaidie turudishe mazingira haya kwa hali ile ambayo itakayosaidia wananchi wetu na watu wetu wa jamii ya hapa Gusii katika eneo hili. Abanto bane nigo baenekigwe gosiria obogima kobwatekana noborwaire bwe risabeso gose cholera ase ekaunti ya Mandera. Aya nigo aenegetigwe nomowaziri bw'obochenu ase ensemo eyio Mahamud Eda Oyio otebire gati y'abana abwo babere nabana bake, ase aborire ebirengo bi'obochenu koimokererigwa igoro buna enchera eyemo y'ogokinia obochenu ase ecounty eyio. Nigo aborire boigo ensemo buna eya Mandera North, South, East na West, oborendi obwo bonyare koba gose obirengo bi'obochenu binyare koba bigokinigwa buna enchera eyemo y'ogotanga oborwaire obwo bw'erisabeso. Goika bono ebikoro chimia isano nemo na merongo ebere na bibere nigo biaenekigwe Igoro y'oborwaire obwo bw'erisabeso ase ekaunti ya Mandera. Ya ugonjwa wa kipindupindu hapa Mandera kutoka tarehe 15 Januari mpaka wa leo, wale watu ambao kwamba wamepata hii ugonjwa ni watu 622. Kati yao wale ambao kwamba wamehakikishwa wamekufa na kolera ni watatu, na hiyo namba imeongezeka. Mtoto mmoja ambaye kwamba leo ameletwa Mandera ikiwa Mandera Cholera Treatment Center, Mandera Town Cholera Treatment Center akiwa amekufa. Last 24 hours wale watu ambao kwamba tumewapata wamepata hii ugonjwa ni watu 16 kutoka peak ya 54, sasa tuko 16. Hiyo haimaanishi ugonjwa imeisha, ugonjwa haijaisha, ugonjwa bado iko. Tunahakikisha kuwa school health programs zinafanyika, tunahakikisha kila shule iko na maji, tunaambia management wahakikishe iko na maji na hizo maji ni maji safi. Choo na nini zina, ziko, ziko sawa na ziko za kutosha. Juhudi za kuelimisha wananchi jinsi hii ugonjwa inatapakaa ama inasambazwa pia inaelezwa kila mahali, pamoja na ndani ya msikiti pia. Abasae ime y'ense ya Kenya nigo basemiwe na koborigwa koba maiso na gwetanga korwa ase chimbwa chimbe chirabasareria amagima abo ase amagima abo osio. Eyio nenkwana yaboretigwe nomo Archbishop bwe Diocese ya Nyeri Anthony Muheria chinge kiaumeranete na abasae abange korwa ase chiuniversity ao ao ase University ya Dedan Kimathi rituko rigoro ase abatebetie chimbwa buna obotumeki bw'amariogo y'ogotindia Naboigo obosagani ngati y'obosaria borabareterere abasae ase amagima abo are bosio. Nigo aboririe abaibori boigo kobasemia abana babo na gotwara chingaki ching'ikeranu erio komanya emechando abana babo bagwetera. Don't, don't let yourself go into drugs. My dear young people, if the young people who are Catholic young people decide we are not, let's say it in that, if we ain't getting involved in that stuff, please don't hurry God. And that's what is making us become thieves. Thieves. Because we want the money holiday. And eventually, shoulders with them. Let's listen to them. Even if what they are saying may not make all that sense, just listen to them and then you guide them back. That's the challenge we have as leaders. Chingaki echio nere Omoakibishop bw'Edaosisi ya Nairobi, Philip Anyolo, nigo bono aborire serikali ya Kenya Kwanza inse y'omorai bw'ense Doctor William Ruto kobwatania ebirengererio bi'Abakenya bonsi na kobwatia richiko koreng'ana n'ekatiba buna nararia aya Abakenya baganetie goikeranigwa ase oborai bwaye. Nigo ayakwanete aya rituko ria igoro chingaki abwate omoroberi bw'okoigora Lent Campaign ase ensemo ya Dagoretti ime y'omochie o Nairobi ase atebire Abakenya nigo baratware oboremu na obwegenwa onye serekari gekobabwatania bonsi buna Abakenya. Encourage the government to actively promote democracy, good governance, and respect for the rule of law, and more so, the inclusion of Kenyans of all walks of life. It ensures in inclusivity, especially in opportunities as well as the capabilities of all members of society to determine an agreed set of social institutions. Kenya is our motherland and it belongs to all of us. Omowaziri bw'obotarii gose Tourism, Omosubati Penina Malonza, rituko rigoro natarerete ensemo y'emeboganio ime y'ecounty gose ensemo ya Watamu, abwo ase aenekire buna eserekari enene goetera ase wizara eyio y'obotarii neche gokonya emeboganio emenene eyio yanyara koba gekoenekia emerero ase amatuko a bwango iga abwo ase enibo enyinge yasareka buna enchera eyemo y'ogokonya abanyene emeboganio Gochaka buya naende ensemo y'obotari ase ensemo eyo ya Watamu. Boigo nigo aenegetie agochia gokonya abang'ina gose abamenyi b'ensemo eyo ya Watamu, anene abanyene ebibanda bianyara koba bikoyia ase chinsemo echio, na goteba buna eserekari babekire emeroberio emeikeranu y'ogokonya abamenyi ase ense ya Kenya engima, korende nigo bagochakera ase ensemo ya Watamu. Tuone uharibifu wenye ulifanyika kupitia kwa moto, na tukae na wenyeji ama wenyewe wa hizi mahoteli tuongee nao. Unajua kuna ile shirika lao la hoteliers, kwa hivyo hilo ndio shirika tutafanya kazi. Wameweza kutuelezea insurance, watu wa insurance wanaendelea kushughulika, lakini upande wa serikali tutashirikiana nao tuone vile tunaweza kuwasaidia kama vile nilivyokuwa nimesema. Lakini wakati nimekuja nikiwa kwa ile hoteli ya Abuyu, nilifikiri ni hoteli peke yake imechomeka, lakini nikapata pia kuna vibanda za wamama walikuwa wanauza pale nje wameweza kuchomekewa. Hao wamama hawako kwa hizi association za hoteliers, hawajajiregister pale, na ninajua pia hawana insurance kwa sababu ni kazi ya uhasla ambao wanafanya ili waweze kusaidia familia yao. Kwa hivyo kwa leo wakati tunashirikiana na hao managers na wenye hizi hoteli kubwa, pia tutashughulikia wale wamama wako pale. Hao kwangu ndio nitaanza nao siku ya leo, Nihakikishe nimewakishia kitu kidogo ili waweze kuanza ujenzi wa hizo vibanda mara moja. Kwa hivyo hapo ndio ningependa kufika na niseme hao dada zetu wako pale nje, tutawashughulikia. Wenye mahoteli pia nao tutahakikisha tuko na kikao katika ile association yao, tuone vile tutawasaidia kulingana na ile mipango yao wako nayo. Nomo woman rep we kaunti ya Nyandarua Faith Gitau rituko igoro naenanete obokonyi bwe chibesa korwa ase ekegancha kia Uwezo Fund ase abang'ina be constituency ya Orolojok ase ensemo eyio. Nigo boigo atebete abang'ina abwo korwa ase ebiombe ebike ebike nigo bagwenerete gokonywa buna enchera eyemo yokobakinia kebogima buna omoteneneri bwe ekaunti eyio. Nigo boigo abarai ao ao abwo baikeranete ase omoroberi oyio batogetie egetambo kere ekio ki'omo Women Rep abwo ase batebire ebiombe ebike ebike nigo bigwenerete gocha amo buna enchera eyemo yokonyora obokonyi korwa ase ekegancha kia Uwezo Fund. Ni watu wako na maono, kuna wengine wanataka kununua plot, wanataka kuju, ku, kujenga nyumba ndio wa, wawe wa, wa rent out, na hiyo ni biashara mzuri sana. Wengi wa hapa pia wana lima, kuna wengi wanafanya kazi mzuri mzuri, ile inaleta pesa kwa group. Kwa hivyo mimi kama mama county na tukishikana na mheshimiwa Mushira wa Oljororok tumeamua hawa wamama lazima tuwashikilie na tunawa encourage, tunawaongelesha, tunawaambia sio we tu peke yao, kuna peke yake, tuna hata GAF na tuna uwezo na hata kuna youth fund. Tuna, we are encouraging them kuchukua hizi funds zote ndio wa, wafanye kazi na wajitegemee. Siku ya leo tulikuwa tunapea akina mama checks za Women Enterprise Fund za 3.6 million. Ni vikundi 10 kutoka ward zote nne za constituency ya Oljororok, na kazi yetu kama ofisi ya mbunge Michael Mushera na ofisi ya mama county Faith Gitau ni kufuata na kuhakikisha hizo pesa zinatoka huko jum, Nairobi zinafikia wamama wetu hapa mashinani. Narayo twatema okwariganeria ase enchera ya obweng'e chinsa isano na ibere chiabana omogaso korende amange na echigocha naende chikoraga chinsa ikomi chi'emerogoba ya bono korwa ase emesa y'amaya aiga ase egeteseni kia Ndizi TV kwereneria ng'a mbuya mono ya kerage gochia ase baria mwensi mogendete gotobwatia goetera ase enchera ya online eyio ere Ndizi TV News Digital ensemo ya Facebook naboigo Ndizi TV News ensemo ya YouTube ase oboamo nkobakera ng'a mbuya mono kegima ase okoira ebiro biaino na kobwatia amayia chinsa isano na ibere. Genderera koba ime ya Ndizi TV nero obwansu bw'omogusii naende toumerane chikoraga ikomi egere nkoretera ayio amo nayande amange ase enchera y'obweng'e. Oria tobwaterana komo koenekia kwayanyorire goetera ase enchera eyio y'emitandao Ndizi TV News Digital Facebook naboigo chibicha namariogi nigo akorokwa Joshua Auta twara oborigereria bore obuya inche nigo nkorokwa Sarah Nyarangi Ontita.